Les deux talismans. La fée Arbiane avait deux talismans. Un casque d'or qui rendait invisible et, d'autre part, une épée invincible. Arbiane avait de même deux amants. Si je l'en blâme, au moins que l'on m'accorde, au lieu d'aller se creuser le cerveau, qu'en avoir trois chez nous n'est pas nouveau. Et qu'au brûlite, il n'est point qu'une corde. Son choix ne fut ni bas ni hasardeux. Tous deux étaient fils de roi, dit le comte. Elle donna l'épée à l'un pour compte, le casque à l'autre, et les aima tous deux. Le garde au pied de sa tour d'émeraude, l'un de l'épée allait tout pour fendant. Monstre, dragon, harpie et prétendant. Il la gardait en se gardant de fraude. L'autre invisible allait surprendre ici, la fée à point en son bain d'eau de rose. Et comme on dit, ce ne fut point en prose qu'il lui conta son amoureux souci. L'amant au casque est l'amant qu'on préfère. Et je déduis d'amour et de ses lois que vaillants coups d'épée et beaux exploits ne valent pas prudence et savoir-faire.